Zdravo! Tiro od zdravnika, da moreš vekati. Kaj povem? Če pa ima moj snap potrebno. Aha. Stop. Slovenski tolkalni projekt. Mi smo stop. On mora. Bravo, mi smo stop. Stop, da sem se Ja, kaj da povem? A imaš ti kaj vode? Jaz igram. Čist tule. Ne govorim. Če bi govoril, bi šel v politiko. Dakle, prvi špil je besplatno.